Ya. Satu ipangalilo le fenngalo le tua pe tua mania. Aolene wa tatu pot mai. Ile ne yaso mato ngofie, le ne tayau pesi le silafai, ile soifua mawa malelangi e mama. Faftayatu le pa ia lasi o Samoa i ona tulanga faa lupe ina. Pa ia mamalu malo, pa ia mamalu o le atunuu, ai mai se foi pa ia mamalu au whainga luenga le atua. Ia lawa fionga lupe, matasila, faftai, mo le valaulia. Falongoa o le tala a Pulefano, o le keynote speaker. Ia o le ai se ki, le ai se notes, ai pei tai. O le au whau ngale ne ap noa file mua o maua. E whao fifo i se manatu pei o na masani ai te le o aso o le fua whapene. Tali tonu lavle anganga pei sa sao noa le fionga po o le susunga le whawhengainga jo hankin ma nisi fo i wa mua tua. E whawae sa mua i le atua. O lea wa o pilpilia nai upu ma le tuspa ia a vea ma whawae lau whamatalanga pupupu. Whali mai le alii ia Solomona i le miti i le po i kepeona o whetlai mai fo i le atua na whai maia pesia se mea o te avatua ia ti oe o na tali atu ai lea o Solomona na e alofa tele lau au na lo o tama o tavita. Ina wa savali o ia i o luma ma le whamaoni ma le amio tonu i le ma le loto sao i o luma wa e tausia fo i mona le lei mo le nei alofa tele wa e fuaina ia te ia le atalii e nofo i lona nofo alii e whapei o na whai i le aso nei o lea ia e fuai mai i lau apna le loto matala le poto ne ia famasino ia lo nuu ma ia faasino ai i le lelei ma le leanga awa po ai na te mawhaia o na famasino lo nuu nei ua matua tua tele. O le fesili le atua ia Solomona po le ala mea te mana o iai, po le ala mea te mana o taiminei na wa umia oe le tofi a vea oe ma le tupu o Israelu. O le tali a Solomona o te whaftai le tuai lo tamaa. Wae te sosoni mai ia te au ai maise lo tamaa. Wae fawai ia te ia le amio le lei, ma le amio tonu, ma le amio sao. Au mai ia te au le nā poto ina iau ngā ia lau ngā luenga. O le launga le susunga le whawhengainga. O Samoa ua ngau, ua whale tonu, ai maise fo i whanau, e mo ia. Ai wa fua i mai le atua ia te oe ma ia te au le poto. Tato te whai le tonga fiti au ngā. Ina ia whapena o na tato to e tūlai ma ngā le nue whātasi. O le poto wa fuai le atua ia Solomona, ele na o ia Solomona, ia tato taito tasi. Hau ngā le nā poto. E tato taito tasi. O le upu whasa mua e whapea asa lauta ia tonu tai. O mato whaiwhiau po matai. Ia whale le lei mato amio iskaimi. Thank you very much. Ai, a whai le lei le amio whanau ma sile fie whanau le mea te tau na whai. E whai ngofia mea o mato te mawhai o na whasao mai a mato. Awa o mato. A mau le tofi. Mato te whasanga li situ e le tu e whasanga li atua. E whai ngofia upu. Whai mai le upu whasa moa. E pala maa. Ai le pala upu. Ai lo lave loa e le pala maa. E pala upu. Ono lea. E le sa o le amio o taitai. E le sa o le amio o e whai polkiki. O e fia pule. O e fia poko. O e fia faa fia poko.
e tolu i tuai ngā tangata o e poto, o e fia poto, o e fia faa fia poto ia o te le fia so se tu nei ona o a o foi se tasi o au wa poto wa ko ai mai ni atua ngana e fia poto a o linke la e kau kalaku va Samoa a o le fa fia poto o te fia la unga ia te oto e le fetawi na me uma ia ko ai le atua ia te oe ma o le poto e malam lam lai i le seseng e le va o le melele ma leanga o le paolo lea ma le la lea e au ngā me lua ai mai se pea tato sulfa i le paolo tato matai sili langi o le ali o leo ma moe o ia le ai se meo te motivai e wilave o te savali le vanu o leo te o le ai se meo te fefe ai o te talitonu lava le anganga sa moai ua lava launga e fia ua oto whaalongo mai a te upo o nisi foi whaiwhiau nei aso e fia ai o te fia whamalo whaftai la o fionga lupe o matasila ma le pai ia o lau pai ia foi lo komiti whafoe o loto ono sa o te le fia pā le papa e misi le manu ko lupe whakausanga e ese foi le tulanga o le whainga o mea sa masani o na whai e sa moa wa atua le limas full mon tausanga o le sisinga fua o tau fia ia o te le whamasino atu ai sa tau fia paftai lupe o matasila pe tulai mai oe o te tali tonu e pei lava o le sola a whale atu sa vai oe sa whale tonu ai toi tulai mai talo sangatu i whaiwhiau pei lava le upu po o saunoanga po wheklainga po tima inga fo i a Joe Hanke matai iai mai se foi o tō tamali i mawhailaunga tamama tina e whapea fo i whaiwhiau mawhaletua ia tato tamawhai ona toe lima whatasi a wala manuia o Samoa ia manuia ma soifua. Father